E pakto na Sinaí. Kon e pakto a keda trahá entre Israel i Dios na Seru di Sinaí? Eklesiastés 24. E ora ei el a bisa Moises, Subi bin serka señor, abo i Aron, Nabab i Abué i e setenta ansianonan di Israel, i boso mester adorá na un distansia. Ma Moises so mag yega serka señor, nan no mag di yega serka, ni e pueblo no mag subi bini huntu kuné. E ora ei Moises a bini i a konta e pueblo tur e palabranan di señor i tur e ordenansianan, i henter e pueblo a kontestá anualmente i a bisa, Tur e palabranan ku señor a papia, nos lo hasi. Anto Moises a skirbi tur e palabranan di señor. E ora ei el a lanta meinta tempran i a traha un altar na e pia di e seru ku diesdos pilá pa e diesdos tribunan di Israel. El a manda e hòmbernan hóben i e yunan di Israel, i nan a ofresé ofrendanan kimá i sakrifisio, bisénan machu komo ofrenda di pas na señor. I Moises a kohe mitar di e sanger i a bash'é esaki den puncheranan, I e otro mitar di e sanger el a sprengue riba e altar. Anto el a kohe e buki di e aliansa i a les'é pa e pueblo tende, i nan a bisa, Tur loke señor a bisa, nos lo hasi, i nos lo ta obedesido. Asina Moises a kohe e sanger i a sprengu esaki riba e pueblo, i a bisa, Mira, e sanger di e aliansa ku señor a sera ku boso konforme tur e palabranan aki. E ora ei Moises a subi e seru huntu ku Aron, Nadab i Abuei i e setenta ansianonan di Israel, i nan a mira e Dios di Israel, i bou di su pianan tabata tin manera flor di safiro kla kla manera shelu mes. Sinembargo, e no a saka su man kontra e hóbennan di e yunan di Israel, i nan a mira Dios, i nan a kome i a bebe. Awor señor a bisa Moises, Subi bin serka mi riba e seru i keda einan, i lo mi duna bo e tablanan di piedra huntu ku e lei i e mandamentunan ku mi a skirbi pa instruí nan. P'esei Moises a lanta huntu ku su sirbidónan Josué, i Moises a subi e seru di Dios. Ma na e ansianonan el a bisa, Warda nos akinan te ora nos bini bèk serka boso. I mira, Aron ku Hur ta serka boso. Ken ku tin un difikultat, lag'é bai serka nan. E ora ei Moises a subi e seru, i e nubia a tapa e seru. E gloria di señor a keda riba seru di Sinaí. I e nubia a tapa e seru seis dia largu. Riba e di shete dia Dios a yama Moises for di meimei di e nubia. I den bista di e yunan di Israel, e aparensia di e gloria di señor tabata manera un kandela konsumidor riba kabes di e seru. I Moises a drenta den e nubia ora ku e tabata subi e seru, i Moises a keda riba e seru kuarenta dia i kuarenta nochi. Moises i algun lider a bai seru di Sinaí. E lidernan aki tabata inkluí Aaron i su dos yunan hòmber, Kendenan tabata representá e saserdotenan i e setenta ansiano i lider kendenan tabata representá e nashon. E hòmbernan ku tabata kompañá Moises mester a para for djaleu, pero Moises sí tabata pèrmití pa subi bai ariba kaminda Dios a aparesé. Moises a bin mas despues i a afirmá e pakto ku henter e nashon. E a proklamá loke Dios a papia kuné, riba kua e nashon a kontestá ku e siguiente palabranan, Tur e palabranan ku señor a bisa nos lo hasi. Lesa Eklesiastés 24, tres. E ora ei Moises a bini i a konta e pueblo tur e palabranan di señor i tur e ordenansianan, i henter e pueblo a kontestá anualmente i a bisa, Tur e palabranan ku señor a papia, nos lo hasi. Klaru, manera ku historia sagrado a mustra i manera ku nos propio eksperensia hopi biaha ta probá, ta un kos pa hasi e afirmashon. pa ta obediente. Ta bastante un otro kos pa obra pa fe i entregá pa por kontrolá bo mes i hasi uso di e poder divino ku ta duna nos e grasia pa kumpli ku loke nos ta bisa ku nos lo hasi. Lesa Hebreonan kuater, dos. Pasobra di bèrdat bon nobo a wòrdu prediká na nos, meskos ku nan tambe, ma e palabra ku nan a tende no tabata ta di probecho pa nan, pasobra e no a wòrdu kombiná ku fe den esnan ku a tend'é. Kon e versíkulo aki ta splika Israel su fayo? Kon nos por siña pa evitá e mesun fout? Solamente pa fe i dor di gara e promesanan ku ta bini dor di fe nos por ta obediente, un obedensia ku ta ekspresá dor di lealtat na Dios su lei. Obedensia na e lei no tabata mas kontrali na e pakto eterno den tempu di Moises ku e ta den nos tempu. E komprendementu robes over di e lei i e paktonan ku usualmente ta surgi for di lesamentu di Pablo ta kousa dor di un fayo pa tene kuenta ku e konteksto den kua Pablo tabata skirbi, Esun ku ta deal ku su openentenan hudaisante. Nan kier a hasi e lei i e obedensia na dje sentral na e fe. Den kontraste, Pablo kier a hasi Kristu i su hustisia e komponente sentral. Kuantu biaha bo a bisa, Tur loke ku Señor a bisa mi lo mi hasi? Anto ta faya pa kumpli ku esei? Kon e realidat desafortuná aki ta hasi e promesa di grasia asina tantu mas presioso? Sin dje, ta ki speransa lo bo tin?